De niño fui muy bueno, ingenuo y retraído. El traidor amor de mis amigos se había ido. Siempre fui decaído, se reían de mí, no conmigo. Más que era feliz y a un animal daba cariño. Su generoso y genuino amor me hacía sentir vivo. Ese amor llega directo al corazón de un niño. Sobre todo si ya probó la falsa amistad del hombre. Un ser que yo defino como egoísta y abusivo. Yo me casé joven, con mi mujer todo iba bien. Teníamos peces, pájaros, un perro y un gato también. El gato era hermoso, todo negro, majestuoso. Era mi camarada, era mi amigo, era fiel y cariñoso. Solo yo lo alimentaba y me seguía a todas partes. Nuestra amistad era entrañable, hasta que mi carácter, por el demonio de la intemperancia, se hizo insoportable. Día a día me puse más irritable. Una noche que volví a casa borracho, me pareció que Fruto me evitaba mucho. Lo agarré y asustado por mi violencia luchó. Me mordió la mano y ahí de mí se apoderó. Una maldad diabólica impulsada por el vino, que estremeció cada fibra de mi ser. Así yo fui por un cuchillo, sostuve al gato del cuello y deliberadamente hice mierda a su ojo, le arranqué el brillo. Siento vergüenza y tiemblo al confesar tan horrible evento. El demonio de la intemperancia estaba despierto dentro de mí, satisfecho y riendo. Cuando mi razón volvió con la mañana, el remordimiento devoraba mis entrañas, pero le faltaron ganas, no alcanzó a tocar mi alma, así que ahogué con vino esos recuerdos. Fue como si nada. El gato mejoraba lentamente, aunque la cuenca de su ojo sangraba frecuentemente. Al menos su dolor no era evidente, aunque al verme huía de mí, obvio, ya nada era como antes. Me sentía agraviado por la antipatía que me tenía un animal que antes tanto me quería, hasta que entró en mí el demonio de la perversidad, que es inherente al hombre tanto como lo es la soledad. Dime, ¿quién no ha hecho el mal por el gusto de hacerlo? Romper el reglamento tan solo por tenerlo. Es tendencia natural no querer, no aceptar lo impuesto y transgredir, pues acatar siempre es molesto. Ese anhelo intrínseco del mal por el mal mismo me empujó unido al demonio de mi alcoholismo y a lo irritable que me ponía la antipatía del animal a consumar el suplicio infligido en modo criminal. Una mañana sangre fría, confieso, le pasé un lazo por el pescuezo, con lágrimas en los ojos y remordimiento en los huesos. Lo ahorqué en la rama de un cerezo, lo ahorqué porque lo había querido, porque no había motivos, porque sabía que la moral lo había prohibido, porque era un pecado definitivo, más allá de la piedad de cualquier dios, sea piadoso o vengativo. Esa noche me retorcí bebiendo a la luz de la vela, hasta que me despertaron unos gritos de afuera. Mi casa envuelta en llamas caía, ardía entera. Mi mujer me salvó a mí del fuego y de la borrachera. Al día siguiente visitamos las ruinas, una multitud las rodeaba sorprendida. En la pared del fondo de la cocina, la imagen de un gato colgado estaba extraordinariamente definida. Mi mujer comprendió así que Pluto había muerto en el incendio, pero yo, avergonzado en una culpa torturadora, implacable y clandestina, era víctima de las apariciones repentinas y súbitas del fantasma de mi ex amigo en todos mis pensamientos y en todos mis actos. Ese fantasma me perseguía, hasta que una noche medio borracho en un bar vi un gato enorme que no me dejaba de mirar. Era igual a Pluto excepto en algo. Pluto era completamente negro y este tenía el pecho blanco. Al acariciarlo me ronroneó de inmediato y quise cuidarlo para aliviar la culpa por el otro gato. Pregunté al dueño del bar que si me lo vendía, dijo que si tanto lo quería, por Luca había trato. Maldita sorpresa, al día siguiente al verlo, el maldito gato al igual que Pluto era tuerto. Por eso mi mujer quiso más quererlo, no fue lo que pensé, lo odié, era ver al gato muerto. Su incondicional afecto me irritaba, lentamente ese sentimiento se fundió con la rabia. Gradualmente sentí repugnancia hacia él y empecé a huir en silencio de su afecto fiel. El cariño del gato hacia mí crecía proporcionalmente a la aversión que por él yo sentía. Con una testarudez indescriptible me seguía, siempre se me acercaba con sus repugnantes caricias, pero no lo lastimé. Lo impidió el recuerdo imborrable del crimen, y porque en mi mente un terrible temor hacia él nacía, gracias en parte a que la mancha blanca y difusa de su pecho se definía con una rigurosa nitidez en sus contornos. Era atroz y siniestro, no me había librado del monstruo. Con el terror y el remordimiento estaba preso, la mancha era como la marca de un lazo al pescuezo. Esa bestia me producía tal angustia, antipatía, sueños horrorosos de día, encarnada pesadilla mi corazón oprimía. El maldito me forzaba a padecer su compañía. En la opresión de esos tormentos,
De mi intimidad gozaban solo malos pensamientos, los más retorcidos, los más perversos. La tristeza de mi mal humor se hizo aborrecimiento de todo y todos, provocando en mí la amargura del odio, repentinas explosiones de furia y episodios frecuentes de ira desatada. Mi mujer fue víctima de mi rabia descontrolada. Un día, bajando la escalera al sótano, el gato se me enredó en los pies y casi caigo. Eso me detonó, envuelto en las llamas de la furia y del rencor. Tomé un hacha y casi le doy con toda la fuerza del dolor. Mi mujer desvió el golpe, sentí ira maníaca y una explosión de rabia demoníaca. Con un ardor infernal como el de la peor tristeza, dejé caer el hacha con la fuerza del infierno en su cabeza. Cayó muerta a mis pies y yo casi sin saber, a sangre fría pensé en cómo desaparecer el cadáver, descuartizarlo, enterrarlo, quemarlo, comerlo, emparedarlo, la mejor solución para esconderlo. Demolí una pared, tras ella puse el cadáver tibio, luego la reconstruí ladrillo a ladrillo, miré conforme el trabajo, ni un solo rastro, limpié la sangre y de inmediato fui en busca del monstruo. El astuto animal parecía haber huido, es indescriptible el profundo y feliz sentimiento de alivio. No apareció, y por primera vez desde que llegó, esta noche dormí y descansé, se había ido. Pasaron días, mi atormentador seguía ausente, respiré libre, había huido para siempre. Ahora estaba segura mi felicidad futura, no había amargura, no había peligro latente. Vinieron policías para una rigurosa inspección, registraron varias veces y me tomaron declaración. No hallaron nada y quedaron satisfechos, era tanto el gozo que quemaba de placer mi pecho. Mi mujer me dejó, dije, y se lo creyeron, disponíanse a marchar tranquilos, pero no se fueron. Es que el júbilo de mí se apoderó, ardía entero en deseos de decir una palabra de triunfo al menos. Caballeros, dije cuando ya se iban, me alegra haber disipado las sospechas de eso que investigan. Por cierto, ¿vieron bien mi casa? La solidez increíble de estas paredes tan bien construidas. Entonces, empujado por mi júbilo animal y mi soberbia, golpeé sobre el muro tras el cual estaba el cadáver de mi esposa y ahí me congelé. Que Dios me proteja por lo que provoqué. Apenas terminado el eco de mi golpe en el muro, una voz me contestó desde la tumba. Estoy seguro, un quejido ahogado entrecortado como un llanto se convirtió en un largo, agudo y continuo grito de espanto. Era anormal, inhumano, un aullido, un alarido quejumbroso. Era horror y triunfo unidos como surgido en el infierno de la garganta de un condenado o de un demonio gozoso en la condena por mil pecados. Los policías paralizados por la angustia más profunda, con vértigo caí mirando atónito la tumba y como de inmediato el muro derrumbaban. Yo como nunca temblaba, pues enfrente de mí allí estaba de pie el cadáver de mi amada, pudriéndose y cubierto de sangre coagulada ante nuestras expectantes miradas. Y sobre su cabeza, con su enorme boca roja abierta, estaba agazapada la bestia con su único ojo de fuego. Su astucia al asesinato me llevó luego, su horrible voz delatora al verdugo me entregó. Mi corazón de odio impregnó al maldito gato negro, así comprendí que nunca habría paz, nunca. Su maullido infernal en mi cabeza aún retumba, mi esposa y la bestia se encontraban juntas, yo había emparedado al monstruo en la tumba.